Bokajana rong sopia long non hejong kangpupon visual megamart aputhak jangmiponi phaingkor hiniar ni ada por phai krisia por malom Assam Jatiabadi Yuwa Chhatraparit Salapen inhang langso chingthur amai atum chelangsi Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan panongsi Bokajan SDO Civil Kakumoni Saikia ACS aphan pinpur aloh kepajir dam Bangso pinpur aloh along ki jongpon ki Bokajan along ke do Visual Megamart atum Karbianglong along beha nang claim pekta labang shopping mall along Karbianglong Assam pu ilong nata kisungpon avik mate tokpon pi pusi akoy pipon bill slip lapen Visual Megamart ke tok abya Bokajan Karbianglong pusi tok nangji pusi jongpon ate Karbianglong district e bang akaprek kadukavya district pen ki chingbar damti Karbianglong ke methanga jakong do potsi Karbianglong Autonomous Council pusi chipulo Ladakh ke Autonomous Council potsi Karbianglong pu tok pivek nangji pusi jongpon Kali pulote Karbianglong Autonomous Council Taxation Department akera pen license pangthanang kokpo puta pachini pontu Labangso pinpur aloh kepajir ponalong AJYCP CC Klembang jitu phukon inghan langso chingthur amai phu horening tila penchun bang mohen tok bi atum pensi pajir ponlo halapu Karbi Students Association Bokajan Regional Committee Raju Ingleng Penjapon si labangso puthak Visual Megamart along humri damsi kachingwai pedo pon pupusi birta longpon Bokajan Benanantirang Karbianglong Live